Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, lĕ kual hmâo hrŏm amăng čư̆, hmâo hrŏm amăng klông tơnông. Tŭm thŭn giăm anai, kual Tri Tôn tring An Giang, lĕ să amăng dôm anih anăm, hmâo lu lin tơlơi gir kơtir, ngă bruă hmâo yua. Kơ tơlơi bruă, pơmŭt nao rai tơlơi bruă pơjing plei pla phrâo, hrŏm amăng tơlơi bruă pơtrŭn hin tơnap kơjăp hơđong. Hrŏm amăng tơlơi gum djru kơ kơnuk kơna, ană plei Khmer Tri Tôn, ăt gir kơtir klaih mơ̆ng hĭ tơnap, sui djŏp jơlan, đăm hrưn đĭ amăng tơlơi hơdip, kơnang mơ̆ng dôm mơta kơyâo pla, djơ̆ klă hăng tơlơi tơnah kơ anih anăm. Ră anai, kual Tri Tôn, hlăk tui hmâo tring An Giang, pơƀut djŏp pran pơjing, đăm pơkra pơplih plŏng tơlơi hơdip kơ ană plei, hăng ngă pơplih rup rŏ kơ kuă anăm plei pla kual čư̆. Lĕ kual hing tơnap kơnong ha sa, ƀơi kuă anăm đồng bằng sông Cửu Long, kual čư̆ Tri Tôn An Giang, hlăk tui yua tŏ lu kơnong prăk pơjing, mă mơ̆ng dôm hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, pơjing plei pla phrâo, hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, pơtrŭn hin tơnap kơjăp hơđong, hăng hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, pơđĭ tui krăm kơnăm tơlơi hơdip, kual anăm ană plei mơnuih djru rơset, hăng kual čư̆. Pran pơjing gah ngŏ anai, hlăk hăng pơgop mŭt amăng tơlơi bruă, pơjing dôm anŏ pơjing gah ala, hrŏm amăng pŏk bruă ngă, đăm ană plei klaih mơ̆ng hĭ tơnap kơjăp hơđong. Hrŏm dơ̆ng lĕ, ngă pơjing rai tơlơi đĭ tui, ba Tri Tôn, tañ hmar jing sa kual plei pla phrâo kơ tring, lơ̆m thŭn 2025. Lĕ kual hrŏm amăng hmâo čư̆, hrŏm amăng hmâo tơnông, tŭm thŭn giăm anai, kual Tri Tôn lĕ, să amăng dôm anih anăm, hmâo lu tơlơi gir kơtir amăng tơlơi ngă bruă hmâo yua. Kơ hơdră, pơmŭt nao rai pơjing plei pla phrâo, hrŏm amăng tơlơi bruă pơtrŭn hin tơnap kơjăp hơđong. Biă dah, anŏ yua tui hmâo hmai, ka hmâo klŏng, yua anŭn ră anai, Tri Tôn hlăk tui hmâo tring An Giang, pơƀut djŏp pran pơjing, đăm hmâo pơplih plŏng tơlơi hơdip kơ ană plei, hăng pơplih plŏng rup rŏ kơ plei pla kual čư̆. Jơlan nao rai amăng plei pla anai, tui ngă bruă mă mơ̆ng kơnong prăk kơ hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia pơtrŭn hin tơnap kơjăp hơđong. Đăm hmâo pơjing rai dôm anŏ pơjing gah ala kiăng yua, ƀơi dôm să hing tơnap ƀơi anih anăm kơ kual. Hmâo jơlan anai, rơbeh 300 să anŏ ană plei Khmer, amăng plei An Thuận, amra hmâo rơbat jơlan wer rơbeh 5 kilomet tơ̆ng tah, đăm hmâo truh pơ tŏng krah să kar hăng hlâo dih. Rĭm anŏ pơjing plei pla phrâo, hlăk ba glaĭ tơlơi yom yua, tơlơi pơplih plŏng amăng tơlơi hơdip kơ ană plei. Ană plei tui hmâo kơnuk kơna ngă brơi jơlan, đăm nao rai klă rơhao. Hlâo dih, kơnong kơ rơbat kiaŏ tui king hma đôč, samơ̆ ră anai, tui hmâo jơlan anai lĕ, klă rơhao biă mă. Ngă jơlan brơi ană plei ƀing gơmơi, čô dŏ gơnam pơtăm klă rơhao hlâo. Hrŏm amăng tơlơi tŭ yua pơjing kơ kơnuk kơna, dôm anŏ pơjing gah jơlan nao rai amăng plei pla anai, dŏ tui hmâo tơlơi tŭ ư klă kơ ană plei. Lơ̆m jơlan să anai tui pơjing, ană plei Khmer ƀơi plei An Thuận, tŭ ư pơyơr glai tơnah, đăm ngă jơlan, pŏk tơlơi klă rơhao, amăng tơlơi bruă ngă jơlan nao rai amăng plei pla pơ anai. ខ្ញុំឲ្យដៃធ្វើផ្លូវនេះនៅ ងាងកើ 20 ម៉ែត្រជាងដែរ ព្រោះអីខ្ញុំមកគ្មានដៃដែរ ដៃមួយទូចដែរនោះ ដៃខ្ញុំមកគ្មានដៃណា បាទ ឥឡូវត្រូវខ្លះជាងដែរ ជាងនេះ Kâo pơyơr glai tơnah ngă jơlan, hăng tơda glông 20 met. Kâo ăt ƀu hmâo glai tơnah mơ̆n. Biă dah ră anai, arăng ngă jơlan găn gao glai tơnah kơ kâo. Ơi Chao Đen, lĕ sa să anŏ tui yua tŏ tơpă, mă mơ̆ng jơlan nao rai amăng plei pla anai. Lơ̆m jơlan pơphŭn pơjing, ƀu kiăng ƀing abăn bruă nao iâu pơtrŭt. Ñu hơdĕč, pơyơr glai tơnah giăm 200 met vuông, mă mơ̆ng glai tơnah 500 met vuông đa sĕt kơ să anŏ gơñu, đăm ngă jơlan. ធ្វើថ្នល់ផ្លូវប្រជាជនយើងដើរណា ម្នាក់បន្តិចម្នាក់បន្តិចចឹងណា ជួយគ្នា Kơnuk kơna gum brơi ƀing ta ngă jơlan. Ană plei pơyơr glai tơnah, rĭm să anŏ rĭm đa sĕt, đăm ngă jơlan. Ană plei pơ anai, lu phŭn lĕ ană plei hing tơnap, ƀu hmâo hlơi pơdrŏng ôh. Kơnuk kơna ngă jơlan brơi kơ ană plei, kiaŏ tui hơdră pơjing plei pla phrâo. Đăm ba ană bă nao hrăm hră, čô dŏ gơnam klă rơhao hlâo. ដឹកកូនដឹកចៅឲ្យទៅរៀន ដឹកដំណាំ ដឹកផ្លែឈើ យើងរត់ប្រជាជនដឹកអីវ៉ៃអីវ៉ាន់ចឹងហ្នឹង។ Mơ̆ng thŭn 2018 truh ră anai, kual Tri Tôn hmâo pơjing rơbeh 100 kilomet jơlan nao rai amăng plei pla, pŏk tơlơi klă brơi kơ ană plei. Ƀing ană amôn, ăt yua kơ hmâo jơlan klă hiam, jing nao pơ sang hră klă rơhao hloh. Hrŏm mơ̆ng anŭn, tơlơi pơkŏl pơkă, kơjăp kơ anŏ pơjing kơ ala, tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo, tơlơi pơkă tui hmâo tri tôn lăng yom biă mă, ăt lĕ kơjăp pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo mă brơi kơ ană plơi, hăng gum djru brơi dôm tơlơi mă bruă, đăm ană plơi klaih mơ̆ng hĭ tơnap tui kơjăp hơđong. Sang anŏ yă Neng Sok Kha, ƀơi xã Núi Tô, ră anai hlăk lĕ sang anŏ hĭ tơnap. Dua rơkơi bơnai kơ ñu ƀu hmâo tơlơi tơnah mă bruă, hrŏm mơ̆ng tha rơma dơ̆ng. Yua anŭn, tơnap biă mă, đăm mơ̆ pơjing rai tơlơi mă bruă pơtrŭn hĭ tơnap kơjăp hơđong. Lăng ƀuh anih anăm kiăng hmâo tơlơi lăng ba yom, truh pơ dôm sang anŏ hĭ tơnap ƀơi anih anăm. Ƀu kơnơ̆ng kơ gum djru brơi tơlơi mă bruă brơi kơ ƀing ană plơi, samơ̆ ăt dŏ gum brơi ană plơi klaih mơ̆ng hĭ tơnap kơjăp hơđong. Yua anŭn, anih anăm hmâo brơi sang anŏ yă Sok Kha yua tŏ dua bruă kơnuă, lĕ gum djru 45.000 prăk, đăm mơ̆ pơjing sang dŏ, hăng gum djru brơi rơmô, hăng kơnơ̆ng prăk 120.000 prăk. ខ្ញុំមកគេហូវងាវ ឥឡូវគេឲ្យផ្ទះ គេឲ្យគោ ខ្ញុំហូវងាវ ខ្ញុំគ្មានអីទេ ខ្ញុំក្រណាស់ Sang anŏ kâo lĕ sang anŏ tơnap tap, kơnuk kơna pơjing brơi sang dŏ, gum djru brơi rơmô, kâo ƀu hmâo hơgĕt ôh, kâo hĭ tơnap biă mă. Pruih pơgang apah brơi kơ arăng, đăm mơ̆ hơdip kăn gao rĭm hrơi, hmâo prăk đăm mơ̆ blơi braih ƀơ̆ng. Kâo ƀu hmâo đang hma, ră anai kơnuk kơna gum djru brơi rơmô, jing kâo hmâo kơnơ̆ng prăk, kâo amra nao yuă rơ̆k brơi ñu ƀơ̆ng. Kâo tha rơma laih, ƀu hmâo gram gơnam. Ƀiădah kơnang mơ̆ng hmâo rơmô anai, jing gram gơnam prŏng. Tui anŭn, kâo bơni kơ kơnuk kơna biă mă. យើងចាស់ទៅគ្មានអីបានគោជួយ ឥឡូវយើងខឹមគ្មានអីទេ មានគោអង្គការអុយហ្នឹង ហើយផ្ទះហ្នឹង ឥឡូវអរគុណណាស់ បានជួយប៉ុណ្ណឹង ខ្ញុំអរគុណមានណាស់ Pơkă anai lĕ sang anŏ ơi Čao Ƀoñ, hlâo adih sang anŏ ơi Čao Ƀoñ lĕ sang anŏ hĭ tơnap, ƀu hmâo tơlơi tơnah mă bruă. Yua anŭn, ñu dưi hmâo anih anăm gum djru pơjing brơi sang tơlơi pơkhăp anai, hăng brơi pơčan prăk, đăm mơ̆ pŏk sang pơkrŏ ia mơñum, hăng pơkrŏ dôm gơnam pơtăm amăng plơi. Tơdơi mơ̆ng giăm 5 thŭn ngă bruă, ră anai ñu dưi klaih mơ̆ng hĭ tơnap. Ƀu ñu gir kơtir mă bruă, xã Núi Tô gum djru thim brơi ñu sa grê rơmô, mă mơ̆ng kơnơ̆ng prăk kơ hơdră, pioh brơi dôm sang anŏ phrâo klaih mơ̆ng hĭ tơnap. ពីដើមរាជការគេឲ្យផ្ទះ nhà tình thương គេរាជការហ្នឹង ហើយឥឡូវបានរាជការគេឲ្យគោ ខ្ញុំក៏ប្រឹងរកស៊ីទៅ Hăng kơnơ̆ng prăk giăm 20.000 prăk, hlâo adih kơnuk kơna ngă brơi sang, ră anai kơnuk kơna brơi rơmô, pruih pơgang apah kơ arăng, ƀiădah nao mă bruă đang hma brơi kơ arăng đôč. Yua kơ sang anŏ ƀu hmâo gram gơnam hơgĕt ôh, kơnơ̆ng kâo mă bruă apah đôč. Kơnang mơ̆ng kơnuk kơna gum djru brơi rơmô, kâo mơak biă mă. Kâo gir kơtir rong brơi klă, đăm mơ̆ tơdơi anai ñu hmâo ană. Sang anŏ kâo mă bruă rong rơmô anai brơi klă, yuă rơ̆k, ngă war brơi ñu hơjă hơjŏng, đăm mơ̆ rĭm thŭn ñu hmâo sa grê ană, dưi gum brơi sang anŏ ƀing gơmơi pơđĭ tui gram gơnam. ទីគេផ្សឹងទីខ្ញុំឋានៈគ្រួសារយើង ទីយើងខំប្រឹងថែគោហ្នឹងឲ្យវាល្អ Ƀơi xã Ô Lâm, ană plơi Khmer pơ anai, phŭn lĕ hơdip kơnang mơ̆ng tơlơi mă bruă pla pơdai, pla añăm rơ̆k, hrŏm mơ̆ng rong rơmô. Yua anŭn, kăng sang anŏ hĭ tơnap pơ anai hmâo sa grê rơmô, ăt lĕ gram gơnam prŏng biă mă, đăm mơ̆ pơwih ƀơ̆ng. Anai lĕ sa tal pơjao brơi rơmô, yua Phòng Nông nghiệp hăng Phát triển Nông thôn Kual Tri Tôn pơjao brơi ană plơi amăng 16 sang anŏ hĭ tơnap kơ xã Ô Lâm. Ayŏng Čao Som Ri, phrâo čơkă tŏ rơmô mơguah anai, dưi čơkă rơmô, ayŏng hăng sang anŏ kơ ñu mơak biă mă. ចាំមើលថែបើដាំងមកតិច ច្រូតស្មៅអី ស្មៅខ្លាំងៗ បើស៊ីតិច បើឆាប់ឡងតិច បើយើងឲ្យស៊ីច្បងស៊ីអី ទូចជាង បើមិនឡងរួចទេ Ƀing gơmơi rong brơi klă đen, yuă rơ̆k brơi ñu ƀơ̆ng, đăm mơ̆ ñu tañ prŏng. Tơdah ƀing ta brơi ñu ƀơ̆ng grăng, jing ñu tơnap đăm mơ̆ thâo prŏng. Ƀing ta hmâo gơnam ƀơ̆ng kiaŏ tui dơ̆ng, jing ñu mă tañ prŏng. Anai lĕ sa hơdră hmâo tơlơi yom yua biă mă, đăm mơ̆ gum djru tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng brơi kơ ană plơi hĭ tơnap. Phŭn lĕ ană plơi Khmer kiaŏ tui hơdră pơtrŭn hĭ tơnap, tui tơlơi mă bruă pơjing klâo, tơlơi mă bruă pơjing anai mrô sa, kơ Phòng Nông nghiệp hlăk ngă bruă. Anai lĕ hơdră gum djru brơi ană plơi, kơnang mơ̆ng tơlơi bruă gum djru brơi bruă ngă, đăm mơ̆ ană plơi brư̆ brư̆ klaih mơ̆ng hĭ tơnap, hmâo tơlơi hơdip klă hơđong, mŭt hrŏm pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip kơ kual. Pơgă anai lĕ tơpul rơmô kơ ơi Čao Soñ, lĕ sa sang anŏ phrâo klaih mơ̆ng hĭ tơnap. Ơi Čao Soñ tui pơčan kơnong prăk pơ ngân hàng, đăm hmâo pơjing rai tơlơi mă bruă. Hăng kơnong prăk 50.000 prăk, ñu blơi dua grê rơmô pơnă, dŏ glaĭ, ñu ngă war, hăng pơyăp pơđom, đăm čăm mĕk lŏng soi brơi rơmô. Ƀuh ơi Čao Soñ gir kơtir mă bruă, hrăm mơ̆ng eng kơ tơnap, hợp tác xã rong rơmô ăn tơ̆k, tŭ ư brơi ñu mŭt amăng khul. Hrăm dơ̆ng, pơtô pơtep brơi ơi Soñ gah kỹ thuật rong rơmô, ăt kar hăng su tơnap pơgrô brơi rơmô ƀơi anih anăm. Ơi Čao Soñ kơnơ̆ng kơ lĕ, sa amăng 17 čô amăng hợp tác xã rong rơmô ăn tơ̆k. Hmâo hợp tác xã rơmô ngă ñăm ăn tơ̆k, ăt tui hmâo lu mơnuih blơi amăng hăng rơngiao tring rai truh. Lơ̆m kă pơjing hợp tác xã jing pơgrô tơnap biă mă, pơgah lơ̆m pơjing leh, arăng hơr khăp blơi kơ ƀing ta hloh, yua kơ ƀing ta tôm gơnam pơgrô, đăm pơjao brơi kơ arăng. Lơ̆m kă pơjing hợp tác xã, rơmô ƀing gơmơi rong djah djap, jing arăng ƀu hơr blơi ôh. Ƀing ta pơjing hợp tác xã leh, jing tui tlŏ pơgang djơ̆ mông, tal dua dơ̆ng lĕ, yua tơlơi găl ngă hơen kơ hợp tác xã, jing arăng hơr khăp blơi hloh. Kơnăm tui pơkŏm glaĭ, pran pơjing mă mơ̆ng klâo hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia. Yua anŭn ră anai, tri tôn hlăk brư̆ brư̆, pơjing tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo ƀơi thŭn sa, kơñăm nao, truh pơ tơlơi tŭ ư kual djơ̆ găl plơi pla phrâo, djơ̆ thŭn 2025. Ba chương trình này thì Klâo hơdră anai, pơkra lu tơlơi bruă biă mă, kơ tơlơi hơdip dơ̆ng, tơlơi bruă pơjing krăm gơnam tơlơi hơdip, amăng dôm xã, kual anăm ană plơi mơnuih djru set. Rơđah lĕ, ƀing gơmơi amra pơđĭ tui, pơjing rai dôm anŏ pơjing kơ ala, mă mơ̆ng dôm hơdră kar hăng pơjing plơi pla phrâo, sa thŭn ala ngŏ kơ 20 glai prăk, đăm ƀing gơmơi tui yua mŭt amăng dôm anŏ pơjing pah lăp hrơi. Hơdră gah djuai mơnuih, hmâo lu tơlơi bruă pơjing, kar hăng pơjing jơlan nao rai, gum djru sang dŏ, glai tơnah dŏ, hrăm mơ̆ng gơnam pơtăm pơpŭ brơi tơlơi mă bruă, kar hăng ană hlô rong, kơyâo pla, đăm pơglaĭ brơi tơlơi kiăng kơ ană plơi. Hrăm mơ̆ng tơlơi gum djru kơ kơnuk kơna, ană plơi gơmơi tri tôn, ăt gir kơtir đăm klaih mơ̆ng hin tơnap, sui jơlan, đăm rơ̆n đĭ amăng tơlơi hơdip, kơnăm mơ̆ng dôm mơta kơyâo pla, djơ̆ klă hăng glai tơnah kơ anai năm. Anai lĕ, pơgah jut kơ sa anŏ ơi Čao Hum, ƀơi thị trấn Cô Tô, kual tri tôn. Ơi Hum lĕ, sa amăng dôm sa anŏ mơ̆ng blung kơ kual, pla phŭn jut, hăng mrô yap lô, hăng prăp pơgrô glông, phŭn jut, hlăk hăng ba glaĭ leh, kơnơ̆ng prăk mơmăi klă brơi kơ sa anŏ ơi Čao Hum. Pơtŏ tui dôm tơlơi klă hmâo hơđăp, amăng wai wang pơ anăp kơnh, kual tri tôn, amra pơprong dôm tơlơi mă bruă, gum djru brơi tơlơi mă bruă pơwih ƀăng hmâo yua, pơplih plăng kơyâo pla, djơ̆ klă hăng glai tơnah, pơjing rai dôm hợp tác xã, mŭt hrăm mơ̆ng dôm anai mă bruă blơi pơgrô, đăm blơi tŏ gơnam. Hrăm dơ̆ng, tŏ tui yua tŏ, dôm pran pơjing, mă mơ̆ng dôm hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, gir kơtir, djơ̆ găl tơlơi kơñăm pơjing plơi pla phrâo. Phŭn lĕ, kar hăng dôm sa gơi čar, sa hmâo lu ană plơi mơnuih gơmơi hơdip dơ̆ng, đăm pơplih plăng kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, hăng pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai brơi kơ ană plơi.